Цәыббра 8 рзы имҩаԥысуа Аԥсны Ахада иалхра иазку аиҭабжьыҭара аҽны ҳтәыла иахьаҵанакуа иаартызаауеит алхратә ҭыԥқәа 152, алхратә ҭыԥ хадақәа 35. Иара убас алхратә ҭыԥқәа ҩба аус рулоит Москвеи Черкесски. Алхратә ҭыԥқәа зегьы ишахәҭоу еиҿкаазарц азы аусурақәа мҩаԥысуеит. Амҽыша аҽны абжьаҭара азин змоу алхыҩцәа зегьы рсиақәа аус рыдуланы еиҭарҿыцуп, урҭ алхратә ҭыԥқәа рзеихшара иаҿуп. Иахьанахыс арызшара ҳаҿуп. Асиақәа, зыӡбахә ишәҳәо асиақәаҵәҟьа, ишахәҭоуҵәҟьа аҟаҵара, амазеира ишахәҭоу еиԥш, инагӡара аҵыхәанӡа изахәҭоу аҭыԥантәиқәа алхратә комиссиа руалуп, убри дара закәанла ирыдуп убри аҟаҵара. Ҳара ацхыраара раҳҭоит, асиақәа ыҟоуп, урыс бызшәала иҳәоит, нас, основной список ҳәа рҳәоит, основной ҳәа иаанаго убри ауп, ани аԥхьаӡа иҟарҵаз, нас аҽны иҟарҵо. Нас аҽны иҟарҵо дополнительный. Апаспортқәа иахьа уажәраанӡагьы измуц дыҟоуп, иахьа уажәраанӡа ҿыцны изауо дыҟоуп, бжьыҭира азин змоу днеин ҿыцны ихы иалаирхәыртә дыҟоуп, убарҭ рызынтәык дополнительный ҳәа зырҳәо асписок данырҵоит. Насгьы ижәдыруеит, перепрописка ҳәа иашьҭоуп, џьара дҭеиҩын, нас даҽаџьара иԥсахит, аха убас иҟалеит, уагьы дынхеит асписок аҟны, арагьы ҿыцны данылҵар акәхеит. Уи акы. Аҩбатәи алхыҩцәа иннеилак аҭыԥ аҟны иҟалоит, аӡәы изгәамҭеит иара дахьану, асписок аҟны игәамҭаӡакәан дополнительно иахь данырҵеит. Нас арахь ианаҳзаабарҭ асписокқәа инеидаҳкыла иаҳбоит, основной дшанызгьы дополнительно иахьгьы дануп. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хԥа. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы аҭыԥ азалхуп актәи алхратә ҭыԥ. Араҟа алхрақәа рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, алхыҩцәа еиҭарҿыцу рсиақәа аҭыԥ иқәырҵоит. Алхрақәа хымш абжьы ҳахьӡеит. Абыжьбатәи аокруг аҿы актәи аучасток, аҩбатәи аучасток, ахԥатәи аучасток аҿгьы рызегьы ами дополнительный список ҭагаланы, список для обозрения хиоуп, уи абыржәы сааҭқәак рыла икнаҳахоит. Мчыбжьа раԥхьа аҭыԥ хадақәа еиҿкааны иҟаз, акагь хамырбгалаӡакәа рҭыԥ аҿы игылоуп. Алхрақәа андәықәлалак, астолқәа ҳаргылоит, асписокқәа, абиуллетеньқәа рыҭара азыҳәаны, егьырҭ акабинақәа хиоуп, аурнақәа ҳамоуп, асписок кнаҳахоит. Афбатәи алхратә ҭыԥ хада акәзар, иара иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хәба, урҭ рахьтә хԥа Аҟәа ақалақь аҿы аус руеит, даҽа ҩба аҳәаанырцә, Москвеи Черкесски. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуаз аамҭазы алхыҩцәа рсиақәа еиҭарҿыцны алхырҭатә ҭыԥ ахь инаган. Актәи атур ахада иалхрахь аокруг иаҵанакуа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡон 4700-ҩык инарацны. Иахьатәи аамҭазы алхратә ҭыԥ хада иҳарҭақәаз асиа алагалақәа ацны алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 5097-ҩык. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратәи ашьхаруаа рышкол аҿы ауп иахьеиҿкаау афбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхратә ҭыԥ. Араҟа акласстә уадақәа руак аҿы ауп цәыббра 8 рзы абжьаҭара ахьымҩаԥысло. Уажәазы аурок ахьцо ауада сааҭқәак рышьҭахь абжьаҭаразы ишахәҭоу еиԥш аиҿкаара иалагоит. Аурокқәа рышьҭахь алхратә ҭыԥ иахьыҟоу, иахьаҭыԥу аҿы зегьы еиҿкааны ҳҽазыҟаҵаны убас еиԥш иҟаҳҵоит. Акомиссиа алахәылаҩцәа 13-ҩык ыҟоуп. Аиҭакрақәак ҟалеит ргәабзиара иахҟьаны, аха 13-ҩык акомиссиа ыҟоуп. Акомиссиа есыҽны аус ауеит асааҭ 9 инаркны асааҭ 6 рҟынӡа. Аиҿкаара аганахьалоума, атехника аганахьалоума, иахәҭоу зегьы ишахәҭоу иҳамоуп еиқәыршәаны. Ахәбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Актәи алхратә ҭыԥ еиҿкаауп 14-тәи абжьаратә школ аҿы, уаҟагьы еиҭарҿыцу асиақәа роухьеит. Сегодня мы получили обновлённый список. Сейчас уроки закончатся, и члены участковой комиссии начнут развешивать на стенд. В список включены 2593 избирателя. При проведении первого тура голосования у нас в списках было включено 2472. Иазгәаҭатәуп, нанҳәа 25 рзы имҩаԥысыз ҳтәыла ахада иалхрақәа раан 4693 абиуллетень иҵабыргым ҳәа ишышьақәырӷәӷәаз. Уи зыхҟьаз алхыҩцәа абиуллетень аҿы абжьаҭара зирбаз аҭыԥқәа рҿы ииашамкәа аҵәаӷәаҷ ахьдыргылаз ауп. Абиуллетень ҳәа ззырҳәо, убра аҭыԥ ыҟоуп, иара убри аҭыԥ аҟны мацара, уаҳа даҽаџьара акәымкәан, убри адырга арымҭар рыбжьы баша иӡуеит. Иара иахьиҭахыз убри адырга аҭыԥ аҟын, иара уа адырга еиҭеит, ииҭаху закәызаалак. Ииҭаху иарбанзаалакгьы адырга еиҭаз убри далихит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҽаџьара еиҭар ҟалаӡом, аганахь еиҭар ҟалаӡом, даҽа ганахь еиҭар ҟалаӡом, мамзаргьы ԥыхьа еиԥш ишыҟаз еиԥш аҵәаӷәара аҭахӡам. Аиҭалхрақәа раан абжьаҭараз иазырхиоу абиуллетень абланк аформат еиҳа еиҵоуп ԥасатәи аасҭа, иара убас алхыҩцәа ртәылауаҩ шәҟәаҿы иаадырхало амҳәыр адырга ԥсахуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.